Ka wamito kwano ginacoyawa me nino matin ka ma Lubanga mito ni wapitwa ki iye, wabipako wi lobo kulu. Lobo kulu gipak lada, Rwot lada Lubangana, teko wod kwo, Yecu lada Lubangana, lada wod kwo, ojalo kome, laber ojalo kome, Lubanga wa maro omiyo kome kene, Rwot ojalo kome, co co yam omiyo kome pi lubalo, Rwot ojalo kome, Rwot pa rwodi kica okelo. Laber kica kelo ki malo, kica kelo piny, kica kelo ki malo, kica kelo teka, kica kelo piny, kica oro ladebi, kica oro teka, lum arego, jalo kome ki to, ka kica, Rwot pa rwodi, omiyo kome ki to, owaco, Wod kwo, jalo kome, laber jalo kome, Lubanga wa yam omiyo kome kene, jalo kome, Wod kwo. Lutino pa Lubanga i nino ma tin-ni wamito wakwan lok pa Lubanga ka ma Lubanga mito lok kwedwa iye. I cabit mukato wawinyo lok ma Lubanga oloko kwedwa i lok kom cik mapatpat ma en Lubanga oketo ociko ki jone ni jone pe gugudi ngatti mo pe otemme me gudone kadi ki matitidi mo ci tin-ni wamito neno adwogine. Ka kigudo, adwoggine bedo ningo? Pien cik ka kimoko, kadi ka bed lobo mo-ni, ka dong gumoko gin mo-ni dong olokke odoko cik ma wacci ngat mutimo gin ma kit man nongo oturo cik. Ka dong itimo ma ituro cik litap, adwoggi me timone-ni, adwoggi me turone. Omyero jo ma cung i kore ka gwoko cik dong gubed tye. I lobo kany watye ki jo ma gicung ka gwoko cik ma gitye ki cik i cinggi ma gin aye polic ma gin gigwoko cik ki lungol kop ma gin gigwoko cik mumiyo ka dano mo otimo bal Tekki in itimo gino mo i kome mapat ki wegi jo ma giloyo cik ci giwaci pingo ikwanyo cik i cingi? Pien cik dong kimoko ci kimiyo bot jo ma gin gigwoko. Ma ka tekki ngat mo oturo cik moni ma kimoko-ni. En gin jo-ni eno-ni aye dong neno ngo ma mitte me atima pi dano-ni. Rwom balle ditte rom mene? Rwom bal pa dano-ni ditte rom mene? Kimito en katala ango? Ka buc tero mwaka adi, tero dwe adi, tero cabit adi? Meno lulo cik ma gigwoko cik ma kimoko gin aye dong tiyo iye. Ci Lubanga bene ma omoko cikke-ni pe oweko ata. En oweko omoko ci otudo ki cung i kore cut ka nenone ka dong ka kigwoko onyo kituro. Ka kituro, ngo ma en romo timone iye? Pi man, tye ni wakwano buk pa Lulevi ma i cabit mukato-ni kong wakwano. Tye ni dong wakwano tyenge cura pyeraryo ma wacako ki i tyeng acel ma i leb munu wacci Penalties for disobedience ci wabikwano ki i leb Acholi. Lulevi cura pyeraryo kwan cako i tyeng acel. Can ma giketo i kom jo ma turo cik mapatpat. Can ma dong kiketo pien ni Lubanga onongo ni kite calo en dong imoko cik dong iyaro bot dano. Moses dong ocoyo cikke ene-o dong tye. Dong kwano bot dano kare ki kare, pwonyo ki dano dong kare ki kare kit macalo kare-ni eni-ni ka nino me cabit oromo nyo nino lega oromo Kicito kikwano cik pa Lubanga, kikwano buk pa Lubanga bot lwak wek lwak pe obed ata. Tye ni cabit-ti kitye ka kwano dwon Lubanga bot lwak mapol ata i kanica mapat pat. Ci Moses bene i kare ma dong ocoyo cik-ki eni-ni, ticce kacel ki lupwony cik ma en oketogi i dye kaka mapat pat i doggola pa Icrael, Jo-ni gin gibedo ka kwano en buk cik-ki enoni ma kicoyo-ni, bedo ka kwanone, bedo ka kwanone ngo ma kitimo. Ci dong kombeddi-ni wamito waniang gin ma Lubanga omoko ni ka ngat oturo cik ngo ma kitimo. Wawinyo dong ni can ma kiketo i kom jo ma guturo cik ma nyo ni ki i nge moko cik-ki eni ma Lubanga omoko-ni, Jo ma guturo adwogine bedo can. Wek wawiny kong kit can ango. Kit acalo naka ni awacci cik ka dong kimoko kimiyo bot langol kobi, langol kobi aye dong tiyo kwede i kom lutur cik. Langol kobi aye ngeyo ni turo cik en ma latur cik oturo bal eni-ni Pwodde bedo kuman, bal macalo man pwodde bedo kuman, bal macalo man pwodde bedo kuman, bal mukene kitweyo dano maica pi kwoni kulu, bal mukene kideyo dano adeya cut, bal mukene kitweyo dano ki wel mwaka ma kingolo ma lamal. Bal mukene kitweyo dano ki wel mwaka ma kingolo ladyere, bal mukene kitweyo dano ki dwe, bal mukene kitengo dud dano atenga ka romo atenga ci itengi ci idwogo i gang. Ento kong wek wawiny kit can mapat pat ma Lubanga onongo ni omyero kiket i kom jo ma guturo cik. Rwot owaco bot Moses ni, Wac bot jo Icrael ni, 'Dano mo ma i kin jo Icrael onyo labedo ma bedo i kin jo Icrael ma omiyo latinne bot jok Melek gibineko woko. Meno can ma Lubanga omoko amoka. Lwak gucele woko ki got. Giwacci, Dano mo ma Laicrael ki dano mo ma gwok lakaka mukene ma labedo ma bedo abeda i dye kaka Icrael tekke. Otingo danone onyo otingo latinne otyero bot jok Molek, mono jok ma yam jo Icrael rwenyo cito ka worone. Ci dano enoni pwod ma kimine en aye kibinekone o aneka kicelle eno ki got pe kiweko obed makwo meno can ma kimiyo eno. An kikoma abiketo wanga i kom dano meno, abimiyo wange rwenyo woko ki i kin lutugi, pien omiyo latinne bot jok me lek, kun obalo kwede kabedona maleng, dok opyedo nyinga maleng. Lubanga owaco ni, An bene abiketo wanga i kome. Abiketo wanga i kom dano-ni, abiweko wange rwenyo ki i kin lutuggi, wange birwenyo ki i wi lobo, pien obalo kabedona, kabedo ma dano pa Lubanga tye ka bedo iye, kabedo ma in itye ka bedo iye, ka kenyo ka ma in itye ka bedo iye-ni, kaka enoni kabedo pa Lubanga eno, ma Lubanga oketo ni in ibed kany. Kabedona aye an amini. Tekke in itimo tim kipyeda mo iye kunnu, nongo ibalo kabedo pa Lubanga. I otti ka ma in itye ka kwo iye, tekke itimo bal mo, kit bal mo keken ma in itimo i otti-ni eno-ni, in ibalo kabedo pa Lubanga. Dok ipyedo kabedo pa Lubanga, dok ipyedo nying Lubanga. Ci Lubanga owacci, dano ma otimo kumeno, Ebiweko wange rwenyo ki i kin dano. Ka lwak pe guyabo wanggi i kom dano meno, kun en omiyo latinne bot jok me lek, ce pe gumedo ki neko en, ci abiketo wanga i kom dano meno ki i kom doggolane, amiyo wange rwenyo woko ki i kin lutugi, en kacel ki jo ducu ma gilube. pi woro jok Molek ki tim kwele kwele. Ka tek ki dano, lwak ma dano bedo kwede i kingi-ni pe guketo cik i tic, pien cik dong en emiyo ni tekki otyero dano bot jok, gin lwak otugi keto cik i tic me neko en-nu. Ka lwak pe oketo cik i tic, En aye ibikatti i kom dan, ibiketo wange i kome, ci ibiweko wange rwenyo wa ki jo ma lube ma i doggolane weng, ibiweko wanggi rwenyo, ijwerogi ki i doggolane weng. Ka dano mo olokke odok bot lukor tipo ki megi jogi kun lubogi pi tim kwele kwele, abiketo wanga i kom dano meno, amiyo wange rwenyo woko ki i kin lutugi. Tek ki dano otimo tim kwele kwele pien ao ki bot Lubanga cito ka woro jok meno tim kwele eno. Tim me kwele te lokke ni dano ma lakobo ata ata. Kwele bino pi dano ma lakobo ata ata ka tek ki gwoko nyo laco mo ma lakwele bedo ka kobo ata ata ao ki bot dakone kobo bot dako mukene nyo kobo dok ka neno ka bedo ki dako mukene ca bedo ka kobo bot mon bot mon bot mon dano kilwongo ni lakwele. Ka dako mo bene tye ki laco okobo ki bot cware cito dok ka yenyo co mukene kilwongo dako-ni ni lakwele. Lubanga bene onongo ni ka dano mo woro en Lubanga tekke dok okobo ocito ka woro jok dano lakwele eno lakwele woro ci tekke dano mo mutimo kwele woro Danne ni en Lubanga, iweko wange rwenyo ka ocito ka woro jogi, megi jogi, ocito ka woro lukor tipo, ocito ka woro lutyet, jok bot lutyet, cito ka woro te yen, cito ka woro jogi ma i te pii, cito ka woro jogi lwit ma kitweyo atweya i kom dano. Lakodo danne enoni en aye weko wange rwenyo ki i kin dano. Pien otimo tim kwede. Wulonnye kekenwu wubed maleng, pien an a Rwot Lubangawu. Wugwok cikka, wucobgi, pien an a Rwot ma alonyowu wudoko maleng. Wulonnye kekenwu, wun lwak pa Lubanga ma wutye ka winyo ni lok ki tin pe Lubanga tye dong ka lokone bot jo Icrael yam dong giloko megio. Jo ma gulubo bene dong gutiyo. Jo ma gulonye bene gubedo leng. Lubanga opwoyogi. Tinni Lubanga tye ka loko botwa wan ma pud watye i wi lobo. In ma itye i wi lobo ka ma Lubanga omini iye, kono ibedo i lobo pa jo macol, kono ibedo i lobo pa jo matar, kono ibedo i lobo pa jo ma gibworo, kono ibedo i lobo pa jo ma gubedo nining, Lubanga miti ilonye, ibed maleng ki kunnu. En Lubanga aye elonyi ibedo maleng, pien en Lubanga eleng. En pe romo bedo won ngat ma lacilo. An pe aromo bedo, Lubanga pe romo bedo wora kun an lacilo pe aleng, kun en Lubanga leng. Lubanga pe romo bedo Lubangana. Pi man Lubanga miti dano gulonye wek gin gubed jo maleng, jo ma giwore obed jo maleng. Dano mo ma oceno wonne onyo minne gibineko woko. En otyeko ceno wonne onyo minne, remone dok i wiye. Dano mulamo wonne, tye jo mukene ma lamo lamo wonne-o. Acena te lokke ni i leb mukene Acholi lwongo ni alam. Ngeri kono ngo ma gutim? Eh? Ngeri cako der marac i wi lobo kany. Ngeri cako kwok i wi lobo kany marac. Kono gin ango ma gutim? Kono awinyo ni twol otongo. Kono awinyo ni der mo opoto ocelo kore o, mono alam, mono oceno dano, ci tye jo mukene ma gin giceno lunyodonegi-o, maa kono ngo ma gutim, wora kono ngo ma gutim, mujee-ni kono ngo ma gutim, oceno wonne-o, oceno minne-o. ki i wi lobo. Lakit dan-ni wange omyero orwenyo ki i wi lobo pien oceno minne ki wonne ma oweko en oneno wi lobo en eweko owok ki bot minne ki wonne yako oneno wi lobo ka dong ki i ngeye myero dong ilor akwan pa minne-o nyo wonne en aye myero wange kurwenyo. Ka dano mo otimo abor ki dako pa lawote, laco ki dako ma gutimo abor-ri gibinekogi woko. Tek ki dano mo otimo abor. I cabit mukato wakwano lok ma wacci dano mo pe otimo abor ki dako pa lawote. Ka otimo abor ki dako pa wote, nongo otimo lewic dok otimo ki pyeda. Tin dong watye ka neno ngo ma kitimo i kom lakit dano-ni, laco-ni enoni nyo lakit dako-ni enoni ma dok a cito bot laco mukene, laco mukene a cito bot dako mukene ka dok gin gitimo abor-ri. Ngo ma kitimo i komgi? Lubanga owaco jo-ni gibinekogi gin aryo weng pien gin gutimo tic me lewic i nyim kaka ki i nyim dano. Dano ma obuto ki ci wonne nongo oketo lewic i kom wonne, gibineko gin aryo ducu, remogi dok i wigi. Nino ca wawinyo ni dano pe obed kic ki wonne, pien meno dako pa wonne, wek oketo lewic i kom wonne. Ento man Lubanga owaco ni tek ki dano mo obuto ki ci wonne, omyero kitugi nekogi gin aryo weng pe giwek gin obed tye, pien gin gupyedo Lubanga. Ka dano mo obuto ki ci wode, gibineko gin aryo ducu, pien gutimo kir. Remogi dok i wigi. Dano mo ma ocito otimo tal i kom ci wode, myero kineko gin aryo-ni weng pien gutimo tim me kir, pe giwek gin gubedi. Ka dano mo obuto ki laco macalo dako, gin aryo ducu gutimo gwok. Gibinekogi woko, remogi dok i wigi. Dano mutimo gwok, latim tal, latango, latim tango, oloko laco odoko dakone. Oloko laco odoko cware. Dano myero kineko kicelogi ki got gin aryo weng. Man ka onongo i te cik ma yam jo Icrael tiyo kwede i kare pa Moses, onongo kono dong kidato dano adata pien maca ka ngat acel aye otimo nyo jo aryo ci kinekogi gin aryo gilwongo ni kinekogi ento ka gin dong pol ci giwaco kidatogi adata dong. Onongo kono kidato lwak co mapol ata ki i wi lobo, kono kidato lwak mon mapol ata ki i wi lobo ma gin gitye ka timo tim gwok-ki, dok bene kono kidato wa gamente ma moko cik ni co gubed ki weri, mon gubed ki weri, kono kidato wa lu, lu, kono kidato wa jo ma gibedo i ot palament ma guketo cinggi tek inongo iketo cingi nekki, iketo cingi nekki, iketo cingi nekki. Kono kidato wa lumeo me palament weng wa ki president-gi ma gin keto cinggi ni co dong obut ki werigi. Jo-ni kono kidatogi o liweng. Ento cik pa Moses onongo waco kumeno. Kong in itam ni ka nene onongo i kare pa Moses ni aye gamente mo gin bedo piny ki i lobo Icrael kunu ki lalocgi ka moko ni co dong ocak bedo ki weri Lumeo me palament ducu giketo cinggi me cwakone, yaka gikelogi i nyim cik, joni giwekogi, gidatogi weng, nyo ginekogi weng. Meno gin ma Lubanga omoko. Ya. Ka dano mo onyomo dako ci ododo bedo ki minne bene, meno gipyeda. Gibiwangogi woko ki mac En ki mon aryo ducu, wek gipyeda pe obed i kinwu. Twon kiniga mo, kiniga ya, lakor ticce ni kelo kiniga i kom ngo? I kom dano, in kekeni bene ka iwinyo ni ngeri cwa nyaka dako-ni eni-ni, En aye cwar nyare. Ka ngen dok tinge dok cito kwanyo maro dok bedo ki maro, in kadi ka wun kaka mo ni wubedo ma cwinywu yom iye, eh, wiwu oballe kwici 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 kwici. Ngeri itimo lakit tic lakit man pingo no? Ka, ka i kare eni ni ma pe dong kiminowa ni wacel ce wa ngeri onongo myero jo onongo myero kinekgi-o. Eh, ento wa jo onongo myero kinekgi-o aneka. Ci i kare ca-ni pe dong giwaco myero, dong gitye timo ngo? Gunekogi o aneka, pien dong gutimo tim ki pyere marac, kiwangogi awanga ki mac wek gin guwang oto ki to malit. Ka dano mo obuto ki lee, gibineko woko, dok gibineko lee meno bene. Ka dano mo obuto ki lee, oa dok ocito obuto ki lee aye, in laco, kinekio, wa lee-ni eni bene pe dong bedo lee pa dano, dong gituko gitimo ngo? Kineko, pien lee-ni dong kipyedo. Ma ka giweko obedo kenyo, diki ma aye gibinekone, ci dano mwodo ringo ma kipyedo, ringo ma pe leng, kinek lee-ni bene, kiwango wa gin ki latal eni weng. Ka dako mo onyiko cok ki lee ce obedo kwede, wubineko dako-nu ki lee meno, gibinekogi woko, remogi dok i wigi. Ka dako mo bene otimo tim ki tal, lapyette opyette i kom lee, lee obedo kwede, Gin aryo ducu kinekogi, remogi dok i wigi. Remogi pe dok i wi lunek, pien dano ka oneko dano, ka ineko dano nono, in inonga ka awoto, ineka, remona dok i wii. An bene ka anongi, in in itye awoto nyo aneki ki yat nyo aneki ki kit gin me nek mo keken ma aneki nono labongo iballi mo. Onyo kadi ka ibalo, pe gimina twero me neki, ka aneki, remoni dok i wiya. Ento jo-ni ma lubal-li giwaco ka gin kinekogi, remogi kwene dok i wigi, remo pe dok i wi jo munekogi. Ka dano mo otero laminne kun nya pa wonne onyo nya pa minne oneno kome, meno lok me lewic atika. Wanggi birwenyo woko ki i kin lutugi. En obedo ki laminne, bal bidok i wiye. Min laminne, lameru, in ibedo ki lameru, lameru bene oye. Wun aryo ducu wangwu myero orwenyo ki kwene? Ki i kin kaka, wangwu myero gurwenyo ki i kin kaka. Wek nying man ma ka ngat orwatte kedi ci lwongo ni omera-ni kugikko, pien ka dong inekio, in pe dong ngat olwongi ni omera. In pe icito alwongo lyel dok wa i lyel ka ca ni omera nyo lamera. Nying me lamera-ni bene gikko, nying me omera-ni bene gikko pien nongo kinekowu wek pe kibed alwongowu ni omera lamera kenyo. Remowu dok i wiwu. Ka dano mo obuto ki dako ma tye ki kwer ce obedo kwede nongo en pe oworo remo pa dako-nu ma ocwer dako bene lewic pe omako pi remone ma cwer-ri. Gin aryo ducu wanggi birwenyo woko ki i kin lutugi. Lubanga owacci remo aye kwo pa dano, remo aye kwo pa lee, remo aye kwo pa gin mo makwo, dano jami ducu kwo ki remo. En omiyo bene Lubanga owacci Pe icam remo pa lee, ka ineko lee ngol remone kucwero, pe icam lee wa ki remone. Mumiyo jo ma giworo Lubanga pe gicelo remo, pe gicelo remo. Aneno jo mukene gilwonge ni gin Lukricito, gin Lukricitayo, kono gin angagi? Gilwonge ki nying Lubanga. Ento inongo ka kineko dyang, kilogo remone, kilego dyel, kilogo remone, kicito kicelo, tye remo ma kicato acata wa i cuk. Inongo dano tye ka cato remo i cuk ma nongo kicelo, kiwilo, lucamone wilo, jo-ni tye ka camo kwo, gitye ka camo kwo pa gin eno-ni. Mumiyo Lubanga onongo wai remo pe kicam. Dok bene remo en aye en cweyo dano, cweyo dano niwok ki i remo. Lubanga tye ka cwec wa kombeddi. Lubanga pe ogiko cwecce, tye ka cwec. Lubanga cweyo dano niwok ki i remo pa laco ki remo pa dako. Wek remo pa dako kicwe gin ki remo pa laco, nongo Lubanga onyuto lanen ni lanen eni-ni remo-ni eni ma bino kato woko-ni man lanen me cwecca. Ento lanen me cwecca-ni ka pud tye omyero pe kipyec pien ni ka in ibedo ki dako ma remo pud tye cwer i kome nongo ipyedo remo me cwec pa Lubanga. Omyero kong remo-ni kugikko ka dong en Lubanga cweyo cwec ka oribbe. Omiyo Lubanga onongo ni dano ma kite kome pe ye dine, pe diyo kite, dako bene pe diyo kite, laco bene pe diyo kite, teke gin gupyelo remo-ni eno-ni ma kingeyo jone eni wanggi omyero otim nini? Orwenyo, pien gin gupyelo kare me cwec ma Lubanga cweyo ki dano. Pe ibed ki lamin meni nyo lamin wuru, pien meno nongo ibedo ki watti, balgi bidok i wigi. Lamin meni in ilwongo ni meni, lamin meni en aye meni kikome, pe itwero bedo kwede. Lamin woru en aye wayo, ilwongo ni waya. Ka imito lwongo ni anti, lwong lamin woru aye nyo lamegi ka woru, lamegine wa kede wa me i kaka, kaka i kaka acel yalwak pa woru gin ducu bapini weng. Mon bene anyira ma gin lamegi pa bapini ma gitye i kaka-ni gin wacini weng. Ka imito lwongo anti, lwong gin eno-ni aye. Pe ilwong gino mo keken ka inongo ni anti, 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 ci jo mukene dong lwongo gino mo keken ni anti. Aa, peke. Lamin woru aye anti-ni. Pe ibed kwede. Pe ibed kwede. Ka ibedo kwede, alii me towu wun aryo-ni ducu dok i wiwu wun ni antini-ni nyo wun ki mamani-ni pien lamin mani me lamamani eno remowu dok i wiwu kinekowu kadi wa i kare-ni ma pe dong kineko dano kadi wa i kare-ni ma pe bed dong jo Icrael-li ma i kaka mo keken Dano ma lamin minne en pe bedo kwede kit kaka mo keken ka pe kaka muto bedo ma kakane dong obedo calo calo lee tim lamin meno in ibedo kwede ibedo kwede ku nyo lamin babani in ibedo kwede ka dong wunyweno ata ci wun wulee tim wun dano ma lee aye wun pe dano. Ka dano mo obuto ki ci omin wonne, obedo kwede, meno nongo oketo lewic i kom omin wonne, balgi bidok i wigi, gibito labongo latin mo. Ka dano mo obuto ki ci omin wonne, ma en aye minne bene, Pien ci omin woru en aye mamani, ka tekki cware oto ma omin woru-ni oto, woru aye lako. Ka tekki dano mo obedo kwede, meno pwod ma kimiyo i wigi kit ma dano onongo awacci langol kop neno ci waco kop-pi eni-ni bal-li Pwodde bedo kuman, pwodde bedo kuman. Man dok kimiyogi pwod ni jo-ni bedo kwo pe kinekogi ento gin pe nongo lutino aye gin pe obinywal kadi ka dong ikwanyo wek obed dong dakoni dong pe obinywalo gak pe oneno wang lakere matwal meno pwod ma kimiyo kwedwu pien wun itimo kipwoda. Ka dano mo obedo ki ci ominne, meno otimo kir, nongo okelo lewic i kom ominne, gibito labongo latin. Dano mo ma dok otinge dok cito dok bedo ki ci ominne aye, okwanyo ci ominne aye odoko dakone. In dako ikwanyo yweri aye obedo cwari. Pwod ma giminowu wuto labongo neno wang latin. Lakere mo pe dot i otwu. Pi meno, wumak cikka ducu ki gin ma angolo ducu, wucobgi, wek lobo ma atye ka terowu iye-ni pe ongokwu woko. Wek wugwok cikka ducu, wumak cikka ducu, wek lobo ma abiterowu ka bedo iye-ni pe wun wulem cwiny lobo. Alema cwiny pe omak lobo, wek lobo pe ongokwu. Ka wutimo kumeno, lobo bingukowu. Wun pe wulub kit pa lurok ma atye ka ryemogi woko ki i nyimwu-ni, pien gin gutimo gin magi ducu ma aciko. Gin gu. Pe wulub kit tim pa lurok ma atye ka ryemogi woko ki i nyimwu-ni, pien gin gutimo gin man ducu. Gitimo en ma atye ka cikowu ni wun pe wutim-mi, lurok ma an atye ka ryemogi ki i nyimwu wek wun wule lobogi-ni, Gin tye ka timone. Iye okwerogi woko. Oweko iye okwerogi o, lakwan weko ogik. Oweko iye okwerogi o. Omiyo ngomgi wun aye wubileyo, potigi wun aye wubileyo. Nyig yengi ma yam gin gupito weng ma gin pwono mwaka ki mwaka ka onyak-ki, wubimedo mewu. Odi matego ma yam gin gugedo, permanent building, obibedo mewu. Kadi ka bed lulonyo ma tye i dyegi ma yam gin gugedo gurofas ma tye malo. Obibedo mewu. Kadi ka mutokagi ma yam gin ngweco kwede gin-ni ducu obibedo mewu. Pien nongo dong ajwerogi, aryemogi liweng ki i nyimwu. Pi man bene, en gin lakit lwak bal-li eni-ni ducu niweng ma Lubanga ociko ni pe kitim-mi, wa kombeddi jo ma gin gitye ka timone gipol ata i wi lobo. En gin jo ma gin gitye ka timone ni, jo-ni eno-ni Lubanga obiweko lobo ngokogi liweng. Jo-ni eno-ni. Otyeko lunywar ma balo cik pa Lubanga. Yak, yak ayaka, polo pa jo ayera. Latin pa Lubanga awacci, ka yam onongo pud watye i kare pa Moses ki ca-ni, kono wi lobo odong nono. Pien ma gubakke i wi lobo jo ma gupyedo jo ma gitye ka pyedo wi lobo kekene dong gubakke i wi lobo kombeddi. Gilwonge kekengi ni gin jo ma guye Lubanga. Gilwonge kekengi ni gin luwor Lubanga. Ento pole dong ducu liweng lutur cik pa Lubanga keken. Kono wi lobo odong nono, kono dano oredde ma korona pe nongo yo. Kono dano odatte calo cet dyang i olet pi balo cik pa Lubanga ma Lubanga omoko dong tye kany, cik ki Lubanga omoko ma pe ya ni ogik bot jo-ni ca. Kono lwak gurofas mapol odong. Kono lwak mutoka mapol ma mol ni lulu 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 i dye bar, i dye yo ma jam oketo pinyo ni kono jam pe i dye Kampala, kono jam pe i Nairobi, kono jam peke i citi mo keken, kono jam peke. Onongo mutoka ringo acel acel ringo i cipid ma imito pien nongo lunywar, lutur cik pa Lubanga, lutal-li kijwerogi weng wa ki mutokagi. Kakare. Kono ngom ma kilaro-ni onongo lular ngom peke, onongo iyenyo kwene maber ma myero ipur iye, iyenyo ayenya in aye iyenyo mwaka-ni dok apuro kany, mwaka ma bino dok acito apuro wa ka ca, ngat ma juki bene peke, pien nongo Lubanga ojwero lutal ma gin wegi ngom ma tye ka loyo ngom ki talgi-ni, kono Lubanga ojwerogi liweng. Kono Lubanga ojwero offices mapat pat ma gitye ka camo aram kibuto ki anyira yako kipokogi tic kono offices mapat pat gijwerogi liweng kono giyenyo lutic ayenya anga ma myero gubin oti pien nongo latic dong peke Kono Lubanga ojwero schools, lupwonye ma gitye i cukul ki lutino kwan, kono cukul odong manok nok ko mo ma ngat a romo pwonyo iye pi lutino ma myero ipwonygi iye pe. Pien pol lutino odoko lutal lupyera keken, lupwonye ki jo mukene, lutic, mony, polic, pole lutal lupyera keken. Kono Lubanga ojwerogi liweng, kono wa mo acel peke. Kono bembem ma luloc lobo kono kono pala bene odong nono, jo ma gimoko cik me kipyeda kono odong nono. Gum dong ber ni lok ma dong Lubanga oloko ni ngat a timo gin ma kit man omyero kungut anguta dong. Ngat a timo gin ma kit man omyero gutim ngo? Kungut anguta. To dong kidwoko wa i kom bal. Ni bal aye dong kitim ngo? Bal aye kinek bal aye. En bal ma yeli ni ka dong ineno ni tye ka yeli onyo oweko itimo omyero balli aye ci itim ngo? Bal aye kicel ki kidi me remo pa Yecu. Bal aye kiwang ki mac me remo pa Yecu. Meno ka ma Lubanga ogonyo dog to ki iye ci odiro to cen okelo kica aye oremo i cing dano wa i kare ma dong Lubanga okelo kica oyaro ka maleng-ngi pud doki amedde ameda ki timo tal timo tim ki pyera ma kelo can i koma. Wek wawiny lok ma Lubanga oloko bot Jon i buk pa Jon, Jiri pa Jon cura aboro, wakwano tyeng adek wagiko i apar wiye acel wek wawiny lok ma Lubanga oloko bot lutim bal. Jon cura aboro, Lok me i wiyewa ni dako ma gimako ka timo abor. Lupwony cik ki Luparicayo gukelo dako mo ma gimake ka timo abor, gikete dyere, guwaco ni, Lapwony, dako man gimako ka timo abor. ginongo iye kikome. I cik pa Moses ocikowa ni dano macalo man myero gicel woko ki got. In kono ingolo nining? Ya, meno gin ma dong Jon onongo pud tye ka wot ki en cik kica-ni. Wa i kare ma Yecu dong tye ka tino ticce-ni, onongo pud jo-ni, Lujudaya ki Luparicayo ki Lucadukayo pud gitye ka wot en ki cikgi-ni, ma ka kinongi i abor kiceli kinekio, ka inongi i abor kiceli kinekio. Ci gin gucito onongo dako mo-ni i abor, ci kimako en, kikelo en wa kinongo en iye kikome. Gukelo dako aye. Laco ma kimako i abor dong ngo? Dong pe kikelo. Dako timo abor kene? Kiweko laco pingo? Kitingo dako aye kikelo kicibo i nyim Yecu me temo Yecu. Ci wa in dong ingolo i kome ni ngo? Pien Moses yam owaco kicel kineko ki kidi. In dong iwaci ngo? Wek wawiny lok ma Rwot ogamo. Guloko lok man pi teme, wek ginong lok ma gidote kwede. Ento Yecu okulo wiye piny, ocoyo ngom ki lwete. Ka gumedde ka penye, en oile malo, owaco ki gin ni, Ngat mo i kinwu ma pe ki bal okwong celle ki got. En dok okulo wiye piny, ocoyo ngom ki lwete. Ka guwinyo lok man, ci guket ki acel acel, kun ocakke ki i kom jo madito. Ci Yecu odong kene, kun dako-nu pud ocung i dyere. Yecu oile openyo dako ni, Dako, gin kono gitye kwene? Pe tye ngat mo ma ongolo kop loyi? En ogamo ni, Pe tye ngat mo ladit. Yecu owacce ni, An bene pe abingolo kop loyi. Cit giri cakke tin, pe dok ibal. Yecu owacogi ni, Wuwaco mere kakare ni dako-ni myero kicelo. Ento awaco botwu ni, ngat ma oneno ni en pe ki bal ma naka yam kinywale pud pe etimo bal mo, aye okwong kwanyo kidi me celone. Ci Yecu oneko wiyeo. Kun bedo ni kiwaco ni oneko wiyeo, ci dok oneko ignoring, okulo wiye calo gin mo ma pe mito niang lok mo i kom jo-ni, pe bene mito niang anga ma tye ka kwanyo got. Ci ci ecoyo ngom ki lwete, omino jo-ni kare me gamo lagam ma megi dong. Ci jo-ni ogamo lagam ki wot keken. Ngat man ocakke ki i kom jo madongo, ngat man gamo lagam ki wot ni an gira labal, ngat bene gamo ni an bene labal, ngat bene ni an labal pe aromo celo dako-ni, ci kiweko dako-ni kwede kenyo, lagamgi eno. Ci Yecu otere. Onongo dako ocung kene wa ni, Dako, ngat mo pe ongolo kop i komi, wa ipeny pe ni weng, wek an bene pe angol kop i komi. In iciti, ento pe dok icitim ngo? Ngutu. Ocwalo dako-ni ka ngut aye, wek ngutu, in dong pe icitim dok bal, pe icimedde kwede. An pe abino ka ngolo kop ni kinek dano cut ka dano otimo bal. Abino ka ngolo, ka waco dano ni kungutu wek bal aye, kunek bal-li i neno nio, wek icit inek abor-ri nio, wek dong in ibed makwo. Ci dako-ni okato ocito ka neko balle dong abor aye oto, ento dako-ni obedo kwo. Meno aye gin ma Yecu tye ka mitone kombeddi bene, ni ka in labal, nek bal aye, wek in ibed makwo. Wek wanen gin ma Lubanga oloko bot Yakobo, curane abic, tyeng 16. Wek wawiny ngo ma Lubanga loko pi bal me kare-ni eni dong. Yakobo. Yakobo cura abic cenge 16. Yakobo cura abic tyeng 16. Pi meno wutuc balwu, ngat acel acel otuc mere bot lawote, dok bene ngat acel acel omyero oleg Lubanga pi lawote wek ocang. Ehe, wek ogik kenyo. Meno gin ma Lubanga owaco bot Yakobo, ni, Yakobo, i kare-ni eni ma dong aoro lalar-ri, ma dong akelo kica i wi lobo-ni, lok me celo dano ki got dong peke. Ento ngat acel acel omyero gutuc balle, bal ma en tye ka balone i wi lobo kany-nyi, en otuco ka maleng i nyima, guwacci Lubangana an labal, an lapyeda, an latim tal, an labuto ki mon pa luwota. An abuto ki wayo, an abuto ki lamin mego, an atim gin ma kit man, gin mo an lakwo, an lamera mo ata, an lamone, an lanyeko, tuci bote en Lubanga. Ka dong icito ituc bot lawoti ma in ibalo bote-ni, cit ituc balli bot lawoti ma in ibalo bote-ni kikome. Ka ikwalo gire, cit ingut bote, tuc balli ni an aye onongo akwalo gire ma orwenyo. Ka itimo abor, cit ituc ni an aye onongo atimo abor ki ngegi. An aye onongo atimo abor ki dakoni, cit ituco pien in ikwalo dako. Nani wa ngat mo pe obut ki dako pa lawote. Ka in ibuto ki dako pa lawoti, onongo lawote pe ngeyi. Ikwalo akwala, in lakwo. Myero icit ituc ni an lakwo akwalo dakoni. In aye ituci. Lutino pa Lubanga, Lubanga omiyo kare ni dano gutuc bal wek kinek bal aye, pe dok kineko dano. Omiyo Lubanga owaco ni ngat a in ibalo bote-ni in icit ituc balli bote wek en ogonyi. En omiyo Yecu owaco ki Petero-gi ma Petero openyo ni, Omera mono omyero gubal bota wang adi yaka dong agik timo en kica? Ka atimo kica wang abiro dong romo ku? Ci Yecu owacce peke. Timo kica pe kingolo welle. Kadi ka. Obalo boti nino acel, wang abiro, wang pyerabiro pud dugo aduga boti. Medde ameda ki timo en kica, pe dok iwacci lawor pud atimmi kica, dok inwoyo diki man dok atimmi kica, dok inwoyo man dong anywar aciki dong pe dok inwo. In pe icik ni pe dok inwo. En aye kunek balle nio ma en tye ka balle i komi ni wek pe dong onwo. En aye onek balle eno nio. Pi man, Yecu mito ni dano gukwa kica bot lawote, wek lawote gugony guleg pire. Pien ka olego pire, an agonyi, alego Lubanga bene kutimi ngo? Kica. Dong olego piri-u, me nyuto ni dong icango. Cange te lokke ni en balli ma in ilego pire-ni dong cango. Pe dong idok ka nwoyone. Ineko bal aye, bal aye kineko. Mon mularo ma gin gitye i acoli bur oyeng yeng i kare ma gin gulare ma gin dong oniang ni bal mito kineko aneka. Jo-ni gucako wot i tim, gucako wot i tim wa i cuk, gicoro i tim, giyenyo co ma yam gin gitimo abor kwedgi. Tekke ocobo i kome, anongo mega en, bin wek wacit onek abor. Jo-ni cito guro laco-ni walego, ka gin olego wa ni, in yam i kare ma onongo pud peya alare pe angeyo Lubanga. Catan ooro an ki in wabedo ka timo abor. Nicakke ceng tin an alarre o, abino ka lego kica ni timma kica pien abora ma an atimo wan okedi ni onongo cwali wa i Geena. Ci an abino ka lego kica wek atimmi kica in bene itimma kica. Ka meno otum, gin gware cito dok i teng cuk tung cel ka yenyo jo mukene, dok ocobo i kom mo ni kiguro piny giwaco ni lego kica te lokke ni gin wacci gitye ka neko abor. Te lokke ni bal kitimo nini? Kineko aneka. Bal aye dong kineko, ento pe dano aye kicelo ki kidi kit ma yam kicelo i kare pa Moses. Pien man dong kare me kica. Meno gin ma Lubanga mito ni omyero dano gutim eno wek dano gubed kwo i larre. Timo otingo piny ata onya ma pe me tuko tuko. Ento Lubanga mito kom larre kikome ma ngut me ada tye iye aye ma dano ngut i kom bal tuco balle kikwayo kica dano timo kica ki lawote ki cwinye ducu dano gonye gidoko dano pa Lubanga kikome. Meno aye nongo dano ma omako larre kit ma dano mako kwede ki larre awaco ni dano ka tye ka rette dano kwako kom weri aye mako kom weri. kwako kor weri ka gin gicako rette. Ngat man mito iret lawote, ngat man mito iret lawote, dok ngat acel acel pe mito weko lawote pien ka peya ireto, peya icobo mitini, pe ibiweko. Apol labol-li, kit macalo Yakobo-gi yam gurette gin ki malaika i dye tim, i dye wor, malaika obino ka mino Yakobo gum. Jo-ni gin gumakke gukwakke. Malaika tek pe rette. Yakobo tek pe rette. Jo-ni gumakke ngat ni ret awote pe rette, ngat ni ret awote pe rette, ma naka negi cakki, ma naka negi cakki, ma naka negi piny dong bino ka ru aruya, te piny dong obokke piny dong tye ka yabbe ayaba. Malaika owaco ni nyeri dong tek pe bene mito weka pien Yakobo owaco ni wange lam agum. Yakobo ongeyo ni eni ni dano pa Lubanga, man laor pa Lubanga. Wange olam agum, wangi lam agum, jal weka dong acit, wangi lam agum. Malaika ongeyo ni nyeri dong tek kara dong mito gum ada. Ka oyoko awang mac pa Yakobo ki conge, ka kom Yakobo otudo ki kweyo, ka oweko Yakobo owaco ni, In dong amini gum, pien ilwenyo ki. Ilwenyo ki dano dok ilwenyo ki Lubanga dok imito ki lononeo. Nyingi tin dong gilwongo ni Icrael, pe dok gibilwongi ni Yakobo. Te lokke ni ilwenyo ki Lubanga, dano ma olwenyo ki Lubanga pi nongo gum, pien dek wekone. Ci Yakobo onongo gum. Pi man larre bene, ka in imako larre, wun ki larre, wumakke ma larre bene dek weki, in bene dek weko larre nio wang inongo gum. Pien larre dong kikelo boti pi mini gum. Ka in dong inongo mukwongo gum me larre. Ka wun wumakke wun i larre, ma ikwako kor larre aye, larre bene pe weki in bene pe iweko larre nio wang ma inongo gum. Ento ka imako yibe, ci tye jo mogo mukene ma omako mere yib larre aye, yibe aye. Pe ingeyo, malaika i kare ma gin gitye ka lweny gin ki Yakobo, en onongo mito cito wek ka ine ka inongo ni Yakobo ogoro wek ingo icito wek gum pe pe en onong. Ci laro bene ka in imako in awu tye atete wun kede nge ni laro bene mito ao. Ka in pe imako laro matek wai laro ao. En mito iriti, ka iriti ci dong tu timo ngo? Tu ao. Ci ka in imako kuyib larre, ci larre buco, yib larre aye dong i cingi. Acholi waco ni yib oyo timo ngo? Dong i cingi. Ka oyo dong tye ka donyo i ode, yam in ipoto bene i kom yibe, ci yibe ngo? Wot dong i cingi, dong ki yibe mo owotte aye, del yibe muwotte. Nongo kom laro kom kom oyo ocito ngo? Odonyo i ode. Pi man bene, ka in itwo mere ko tung yib larre aye ni kipwo Lubanga aye nakanaka amen, aleluya amen. Yib larre owoto odong i cingi, in dong itye mere ki yib larre aye. Pol dano tye i wi lobo kany ki yib ngo aye? Yib larre aye gin tye kwede. Yib larre aye odong i cingi, kom larre dong owoto. Ocito dong ka yenyo jo mukene ma mito gum aye. Yibe-ni aye in dong idong kede i cingi. I nino ma in ito, ki kany nongo kitye i kom lega mere ma pe wacce, Ya Lubanga, dong nget ocobo wotte-o, nget ocobo wotte-o, in item tem tem ki yib lare icito kede i nyim langol kop, icito icung ka ijuto kor, yan an ki i lobo kuca alarre-o. In dong ituc kany ki yibe aye. Kany ki yib larre, kome kor tye kwene. In pe dano me polo. Polo pe iketo jo ma gumako yib larre aye i cinggi. Meno aye gin ma Lubanga mito ni wamak lar kit acalo gin werwa owaco-ni. Wawak lar aye, lar ma tye iye ngut me ada ma dano neko balo. Ka iwinyo lok pa Lubanga, Rwot me polo omeddi gum. Wakwano walego ni jo ma gin gitamo ni gwoko nyo gimako yib larre. Pien mako yib larre gire tye ka in ingeyo nongo dong itye ka timo gin mukene ma cikke dong pe bene larre ye nongo in dong itye ki tace tace nongo imako yib larre aye ma nyuto ni ka imito dwogo ka kwako kor larre kikome pol kare kiwacci roco larre ni ki ngut mumiyo kare ducu ka walego i ot legawa ducu wa i jo ma gimito roco larregi ma guneno ni larregi ocito oroceo gin gua malo. Wek kileg pigi. Ki jo ma bene pud peya onongo gumako gudo kom larre, gua malo gubin wek kileg pigi. Pi man bene, i kanicawa man me wi yamo, ka in rocce ni larreni orocce, il cingi malo bot Lubanga. Ki bene ka imito gudo dong kom larre, omito kwakke ki larre ma peya okwakke wun i larre, il cingi malo ci ilub lokki. Wac ni, An tin aye Yecu me bedo lalara. Akwero Catan ki ticce ducu. Alegi Yecu, timma kica i kom balle duc ma atiyogi, apyelo ki nyingi, in Lubanga maleng. Lonya ki remoni wek abed meri matwal. Co nyinga i buk meri me kwo. Amen. Koni lalega lega piri ca ma watweyo lega mak namba cim eni ka imito kubbe kedwa i yamo ci go botwa namba cim eni ma akwongo kwanone ni tye en bene tye i wacap namba jero adek abongwen angwen aboro. Acel abongwen abiro abiro aboro jero adek abiro jero adek abongwen angwen aboro acel abiro acel abongwen abiro abiro aboro wek anwo jero adek abongwen angwen aboro acel abongwen abiro abiro aboro. Onyo namba mukene jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek onyo email address croriginal 1947 at gmail dot com. croriginal1947@gmail.com Meno aye namba ma wun wuromo kubbe kwedwa ka lok mo tye ma imito nywako kwedwa i yamo. Lubanga ominiwu gum wek wawer lok me nimaro pire tek. Pire tek ilarwa man pire tek pire tek dong ilare pire tek pire tek dong ilare pire tek pire tek ya dong ilare pire tek lare ogwok anyira lare ogwok anyira lare ogwok awobe ya dong ilare pire tek lare oribo wat ya lare oribo wat lare oribo wat. Dong gilare pire tek, lar pire tek ada, dong gilare pire tek. Bedo pire wa i ngom, dong gilare pire tek. Bedo pire wa i ngom, bedo pire wa i pire wa i ya, dong gilare pire tek. Bedo ye to pire, bedo ye to, bedo ye to, dong gilare pire tek. Lar pire tek ada, lar pa Yecu pire tek, lar pire tek, dong lare pire tek, lar pire tek ada, dong lare pire tek, Welo yat i ngeye, dong lare pire tek, welo pyelo yat, pyelo yat i ngeye, ywayo bol, dong laro pire tek, welo jalo kome pire, welo jalo kome, welo jalo kome. tek, lok me laro pire tek. Laro roco lobo, laro roco lobo ya, laro roco lwak ya, lok me laro pire tek. Laro pire tek ada, lok me laro pire tek. Laro pire tek yo, lok me laro pire tek. Laro pire tek ada, lok me laro pire tek. Laro pire tek, lok me laro pire tek. Pire tek ada, lok me laro pire tek. Laro pire tek, lok me laro pire tek. Wai pire tek ada, lok me laro pire tek. Laro pire tek, lok me laro pire tek. En oyabo yo, laro yabo yo kwo, laro yabo yo gum, laro me laro pire tek. Laro peto pem kwo, laro peto pem, laro peto pem, lok me laro pire tek. Ah, walego. Wonwa tim ki wan kica. Tim wan kica. Rwot wa o i agikkine, in Lubanga me kica, Lubanga me gum, Lubanga me ada, Lubanga ma laro dano, Lubanga me kwo, Lubanga me polo ki lobo. Wapwoyi i nino matin-ni, gin ducu i lok ducu ma wawinyo lokki. Lubanga wek dong obed i kwo pa joni ducu, jo ma tin gin gungut i nino ma tin gin ma gularre. ki i lok ma kitito. Rwot Lubanga, in dong ilonygi, timmigi kica i kom bal ducu ma yam gin gutimo. Jo ducu ma gungut pi balgi gonygi, ai Lubanga Matwero Ducu, lokgi wek gin gubed lutinni, gin guribbe kedwa i kare ducu ma nongo watye alega i wi yamo macalo man, gin gubed lutino me kwo. Rwot me mony ka man otum, mi bene kare botwa ki bot jo mukene ducu pi lega macalo man ma kubo kin dano me wi lobo man. I nino mukene doki owot anyim i cabit ducu. Lubanga wapwoyi pi nino matin, lokki ma wawinyo, gin ducu ma itiyo botwa, ribbe kedwa i nino matin pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Go gum i kom jo ma gin gungut ducu, i kom jo ma gin gularre, jo ma cwinygi oye. Go gum i komgi wek gin gulub larre me ada. Walegi man kun itelowa, ceng opot-ti kicani, kurwa i gin ducu, pi Yecu Kricito Rwotwa. Waweco deyo, deyo obed bot Won, bot Wod, bot Cwiny Maleng, macalo tye con ki con, ci tye kumeno, nio koni ci bibedo ka meno i nino ma pe otum. Amen. Waribbe kica pa Rwotwa Yecu Kricito, nimar pa Rwot Lubangawa, en oribowa i Cwiny Maleng, obed pi wan ducu, jo ma in iyero ducu i nino ma pe otum. Amen. Pwo Rwot Lubanga. Pwoyi nakanaka. Pwoyi Lubanga. Lubanga omini gum. Amen. Ya.